Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akubwera kuno pa 27 ndi pa 28. Ndiye mafuna ndipepe achichepere amene aja ma idea osamatuka bwanji tipepere kuti wina aliyesa akambebe nyamata amene uja akalipetse. Tukiriza nayi? Chifukwa kusintha zinthu ndiye voti. Ndiye onse aja amakanika aja si akale aja iya koma amene amakanika pano pano akatuluke akalembetse kuti tikonze zinthu. Uthenga wamveka? DBB woye. Masiku awiri apitawa mafumu andi azatuwa komanso bwana mwapo ndiyena tinati alembe anthu oti aphunzitsidwenso za ngongole. Atipatsa nambala ina yokwana 5,000. Kutanthauza kuti pa anthu 14,500 amanenedwa aja tikapanikizira 5,000 tizifika mu anthu 20,000 amene ngongole akhudze. Amene aja akubwera mawa kuzamba ma training yawo. Cholinga chokuti in 2 weeks time, 3 weeks time, ngongole masukulu tikale kamaliza ngongole ya capacity sitakana mizimu. DBB woye. Ziwiri zimene ndikudzifunitsitsa kwambiri tikamachoka muno titapanga ndi izi. Choyamba ndifuna ndimve kwa inu masomphenya athu kutsogolo tapanga zimene tapanga zija. Chimene ndikafuna kwambiri chinali chakuti ndipange zinthu zimene anthu akalika kupanga. Chifukwa office ya DC jakudaiona yakaleja ndi 1945 anapeka 1945. Ndikutsimikizireni sizopheka kuti phungu akabwere kuchita iziye kuti building ibwere 4 story. Kutako tizikwera mpaka na floor number 4. Sizopheka. Makolo ngamena bila chito akudziwa kale. Sizopheka kuti stadium ibwere. Sizopheka kuti Tangazua school yani wani yambe wani kati huko. Sizopheka kuti badolanda baja pabwere la babotale ICT center imene titipanga zabiti tizo zimene ali pazija. Kutsogolo kuno kuti anthu akamabwera aziyenda kokhweka. Ndafuna tipange zimene. Koma kuti kuchoka pano 5 years zikubwerazi tipange chani. Ndizimene meeting ino iyi. Tugwirizana? Tipange chani kuti constituency yathu inoyo isinthe zenizeni. Ndichiti. Ndidzayankha pamapeto pake chifukwa pali zina zotheka, pali zina zoti titenga nthawi mwina chifukwa cha malo ndi zina. Sichoncho na? Koma popano pakhalanso apa discussion. Timumvera zathu Watawi Farms atiuze. Chifukwa nthawi zina takakunena kuti tinaphunzira skulu koma skulu ija sitipeza ntchito. Amene anali nesi uyu anaphunzitsidwa kukhala nesi koma mumumve kutako Mungu kuyangala kuti miliyoni anthu amene olembera muona anapanga chani anyamata tilimo apo Mungu ati tilimo wabwerera ino amene tikamachoka muno tikale tagwirizana zofuna kuchita kugwirizana pakhala panel discussion apa anyamata komanso amayi tikabirani mavuto athu ndi ati zimene zitazikambirana zitithandiza kuyang'ana kutsogolo kuti kutsogolo kuno tipange chani kuti mavuto amene watathetsa. Chomaliza chikhala ndikufunitsitsa anthu amene tili muno mwanjiramwera muno tikhale ndi senior chief Njiramwera Day. Gwirizana ichi. Senior chief Njiramwera Day tizikumana tonse kaya tili ku town tili kuti tizikumana malo amodzi ndikudyera limodzi ndikusangala limodzi tizidziwana. Kwa ndalama tinapita kumaliro kuli ndalama welfare group. Ambuye maliro mpaka anachoka kulilongo kusabwera kuno ndi group limenelo ana amudzi. Sizabuna zone? Timavutika zina pamene tilidi abale athu ku Ireland. Tilidi abale athu ku America koma sakudziwa mpundu amene tili nawo. Tikapanga welfare tikapanga Njiramwera council. Imene ija achabale athu ali kunja aja abwerapo. Kaya ndi ana kusoma fees ndi zina zote titisafu kugogoda kumeneko. Sijonjo? Komanso sikulime tisina kumya migambo yathu. Eti tipita nditi paso tatu ama panga tupetu kumangoni ndikwina kuja koma ife watu isikumanga zisimu limekeza siku limene tinapanga zimezo ndilitiki leo ndiye ndisate mawu ndikhulupirira kuti tiyendeze programu yo wachipani chinanga ndiye mpira wangu wachipani cha DBB azikamenya anthu athu mizimo sichoncho nanga eti ziko mwamene ndiye ndikapanga choncho ndiyapepe wonse azojambula kuti kujambula konse kwatira pompano tikatero tizisazikana tizipita Tima jambula tukusasika. Sisi matinga. Ambuya akudalitseni program yathu ya lero yatira pamenepo ziko mukwambiri.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.